Шумбрат уледе, ялгат! Течи, кода свал, таргочинь кортамот. Меельце таргочистэнть миненек эзь ютавтово те вастомась, илядо кежть-кирде, истя тевтне куродымизь, минь арсинек, ульнесть арсемат ютавтомс тынтеменк тень лия шкастонть, ансяк сынек мельс кортамс вана те таргочистэнть, течи ушодтано таргочинь кортамот эрзякс, эрзянседенть мартонк мон, Боляень Сыресь. Кода свал, васняяк кортатано валтнэде, конат муевсть ютавтомсто, минь ютавтано а синдевить раське ёвтнеманть ёвтнеманть эрзякс. Лиясто валтнэ минек а муевить, сестэ минь панжтано Паасонень валксонть, вешнетяно тосто. Кодат валт муевсть, конат течи а сеедьстэ путыть. Вана муевсь панжт, панжт валонть, валось. Панжт истя мерсть тетя лангс, конась а умок панжовсь, панжт, пушистый рузокс меремс, истямо панжт. Ансяк тень пингстэ ламот эрзятнеде кортыть течи панжавт, панжавт тетядо. Мейсь истя? Ну, келя, тетя те рузонь цветок валдонть эрзятненень пачкодсь. Он а содан виде а виде, но истямо вана ули мель. Эно, панжт валось, те тетя. Мейле вешнемстэ вешнек вал медленно, тихо. Ну, минек кортыть састынестэ, кортыть састынестэ, ансяк састынестэ те апак капша, а вана медленно ули вал аштинестэ. Аштинестэ эрзякс те тихо, медленно. Мейле валось истямо мельстуиця валом, те а вал валдонть, не от, не от слова. Валом теяк тихо, медленно, спокойно. Валом молян, валом кортатано. Теде башка уле валоминьга, те тихонечко, валоминьга. Нолдык чумом. Ялгат, пекстынк кенкшенть те ёнов, энялдан. Марятадо? Кавонест кенкшенть пекстыть. Сюконян. Тесэ минек аволь студия, тесэ ламо ломанть. Истовтызь пекстамо, пекстамо кенкшенть. Вана истямо валоминьга, те апак капша, тихонечко. Кода тевтне? Валоминьга. Теде башка муевсь вал, конась течи минек карми эрявомо, те анамс. Анамс, анамс, те ули вал эрзянь бажамс, желать, а анамс те требовать. Седе кежейстэ. То есть просить аволь вешемс, аволь вешемс, анамс те требовать. Неть валтнэде, неть валтнэстэ ушодтано омбоце пельксэнть, те минь ловнотано Яков Кулдуркаевень Эрьмезенть. Минь ловнынек, кода васенце пелькстнэсэ, кода пурнавсь, кода яволявтсть велень озкстонть, кода эрзятне тусть, мольсть, пачкодсть велень озксонтень. Течи минь ловнотано седе тов Эрьмезенть весе ютась, озксось ютась, ознома пельксэсь ютась, мезе седе тов? Сёрмады Яков Кулдуркаев Эрьмезь поэмасонзо. Якавтовсть атянть весе тевензэ, весе валонзо, весе коензэ. Сась сон покш кече пешксе пуреде, весе симизе, весе увтизе. Атядонть мейле весе эрзятне кармасть ютамо кеченть костямо. Сынь симить, симить, эрзят ярсыть, сынь симить, сынь симить эрзят, сынь ярсыть эрзят. Симить иредить, моро серьгедить. Удалась стякась сюронь видьмеде, сюрозо чачи кевень пандо пряс. Удалась стякась лишмень андомо, лишмензэ кузить виде пиче пряс. Удалась стякась мекшень кирдеме, Мекшензэ ливтить лия масторов, ды меденть таргить моргов палкасто. Удалась стякась карень кодамо, кодазь карезэ карми пейдеме. Секень кис сонзэ вечксызь тейтертне, вечксызь, паласызь ды кутмордасызь. Лотказевсть цёрат морань морамсто. Серьгедевсть ават чова вайгельсэ. Вай, эрзянь ават, вай, эрзянь тейтерть, а симить пият, а ярсыть кашат, иредить тейтерть сынсест мородо, пешкедить ават паро валодост. Вай, а маштыть сынь руцянь викшнеме. Ансяк руцясост викшнезь атякшнэ авакшнэнь марто туить якамо, кармить кочксеме чова викшневкстнэнь. Вай, а маштыть сынь пангонь тееме. Ансяк пангозост ковськак сюкони. Морадо, цёрат, чись прок одирьва. Вант, ваны лангозонк, ваны пеедезь, нать сонгак иредсь. Лотказевсть ават, кармасть ярсамо. Элякадсть цёрат авань мородонть. Кода кирнявтыть, кода серьгедить. Киштеде, тейтерть, чись прок од цёра. Ваны лангозонк, ваны пеедезь. Кочки тынк ютксто вейке одирьва. Тынк ютксо ули, ули ве тейтерь. Сонзэ чамазо чиденть вечкевикс. Сонзэ черензэ чудить мельганзо. Сонзэ пангонзо ковдонть кичкере. Сонзэ руцязо викшнезь менелекс. Сон тештев-тештев ды ковов-ковов. Варштат сонзэ лангс, стувтсак менеленть. Вай, эрзянь тейтерть, вай, эрзянь ават, тынь се тейтеренть невтинк миненек. Таргинк чинть каршо минек икелев, кадык сияды чинтькак сельмезэ. Кадык сон чинтень кази пряс паця. Лотказевсть цёрат, кармасть симеме. Ияргадсть ават, ияргадсть тейтерть, цёрань мородонть сынь мик покордавсть. Кода кочкить сынь казнень казиця, кода саить сынь мазый пряс паця, ветить казицянть, кандыть пряс пацянть, молить чинть каршо, морыть пейдезь. Ярде ванодо сельменк сиядомс, конань сельмензэ васня конявить, сень седеезэ лиякс кайсети. Се а пейдиця, се а нарьгиця. Сень каршо цёрат морыть мусколязь, сялдыть пряс пацянть, пейдить казицянть. Те ней мень казне, мень те пряс паця? Косо ашозо, косо мазызэ? Теке чакш паця нузякс кудосо. Максынк тувонень, кадык нардтнесы мазый чаманзо. Весе пейдить. Виресь раки мик. Лотказевсть цёрат, аваткак лоткасть. Виресь лужакадсь эрзянь мородо, эрзянь вайгельденть вирьганть гай моли, ниленьгеменев гайтесь лазови. Тесэ улить валт, мон прядыя, тесэ улить валт, конат а пек сеедьстэ, а сеедьстэ вастневить, мусколязь те пейдешнезь, пейдекшнезь, згилязь, ну, как с издевкой немного беря, сказать, рузокс ёвтамс. Лия валтнэ сынь содавить, мон арсян, весень панго, панго те авань пряс путома пель, истямо, а руцясь те авань викшнезь ланга оршамо пель. Теде башка тесэ вал арасть. Зярдо кодамояк валось эзь чарькодеве, ялгат, сёрмадодо, кевкстнеде. Сыця сы таргочистэнть минь теде кортатано. Ней ловнотано седе тов, а синдевить раське. Мон ёвтнинь те сон сёрмадозь течи те статьясь а синдевить раське эрзянь эрямо пингеденть, сёрмадыя сонзэ мон. Сон течи сёрмадозь украинань кельсэ, лиссь кинига, тон тосо кинигасонть ули те статьясь. Ней вана минь сонзэ ловнотанок, течи ловнотано кевгавтово пелькс, зярс эрятано лемезэ. Теде мейле кадови вейке пелькс ансяк, а мейле мезе сёрмадтано эсь эрямо пингесэнть, весе минек кедьсэнек, кода течи кортынек вейке эрзя марто, Пазонть кедензэ арась, Пазось весементь теи минек кедьсэнек. Эно, а синдевить раське. Эрзянь эрямо пингеде сёрмадовкс, кемгавтоце пелькс, зярс эрятано. Комсеце пингенть песэнзэ эрзятне кармасть аламолгадомо. Ансяк Советэнь Союзонь вийтнеяк майшсть. Афганистансо тортингесь, ресурсонь экономикась усксть коммунистэнь масторонть удалов, эзть максо кенереме икелев молиця лия мастортнэнь мельга. Социализмань ташто системась кармась каладомо, лавшолгадсь кирдивиеськак. Союзонь пертьпелькстнэва эрязасто чачсть раськеайгемат, конат эсь тёкшмелекс аравтыльть тиринь кельтнень, раськетнень ванстоманть-кастоманть. Веенст арсесть седе тов кадовомо Россия масторсонть, лиятне ульнесть анок стявтомо од кордонт, од мастор. Неть раськеайгематне эртевкшнесть аволь чаво таркасо. Лоткавтса ловноманть. Эртевкшнесть, те эрзякс появлялись, являлись, эртемс, появляться, эртевемс. Проблематнень урось эзь кекшеве седе тов советэнь наксадо кескавксонть. Ассимиляция, рузыявтомо, рузыявтома. Эрзят, конат кармасть виздеме тиринь кельденть, эрзякс улемадонть. 1989 ие Маризь Кемалень «Пионерэнь вайгель» журналонь редакторонть кабинетсэнзэ пурнавсть эрзят, конат ульнесть анок идеме эсь тиринь келенть, эсь раськентькак. Ютксост ульнесть ансяк эрзят. Сынь яволявтсть вельмема ялгакуронь юровтомадонть. Эрзянь эрязкадоманть неизе кирдивиесь, редизь мокшотнеяк. Ютксост муесть ломанть, конат яволявтсть бажамодост совамс эрзянь айгемантень. Тень каршо сестэ кеместэ аштесь Маризь Кемаль. Кавто кельть, кавто раськеть, кортакшнось Маризь Кемаль. Мокшотне эрзятнень туртов аволь ят, ансяк кавто раськетнень башка тёкшмелест. Седе вадрясто улевель молемс веёнов кавто киява, а ёмавтомга вейс човорямсто айгематнень смустест. Мокшотненень виевстэ лездась мордвань кирдивиесь. Шождасто чарькодеви мейсь. Шождасто чарькодеви мейсь. Явиндеряй эрзят-мокшотне кавто башка раськес, ёми мордвань раськесь. Текень мельга ёми мордвань кирдивиеськак. Эрзятнень ютксо кепететсть пси сёвноматне-пелькстамотне, пелькстнематне. Раськеайгеманть покш пельксэзэ сась мельс нолдамс мокшотнень эрзятнень юткс. Важодемга седе тов вейсэ, теке эрзя-мокшонь айгема. Эрзянь тевентень ульнесь путозь аштине медленной, аштинестэ минь кортынек валдонть, аштине тевень бомба, бомба замедленного действия. Аштемковсто юровтозель кортамо ялгакуро вайгель. Совицятне яволявтызь мелест, политикась келя сынест а эряви. Вельмема курось кемексты седе тов эсь позициянзо. Эрьва чинть марто ламолгадыть эрзя-мокшонь тевень явицятне. Зярдо тевесь пачкодсь регистрацияс, кинть трокс стясь кевкстема: ракамс, рангамс, кочкак тонсь, ловныця. Мокшонь кельсэнть арась вельмема валось. Возрождение, воскрешение. Сонзэ таркас кочкизь мезескак а тердиця Масторава валонть. Масторава, мать-земля, ковгак а терди, весе таркасонзо. А вельмема сон тердсь, возрождение. 1990 иень умарьковсто Саран ошсо ютавтозель Масторавань васенце, сон меельцеськак, культурань тонавтомань ялгакуронть промксозо. Советэнь Союзонь ёнтнэстэ пуромсть 1200 делегатт. Промксонтень пшкадсь Дмитрий Надькин. Кортамозо ульнесь артозь политикань тюстнэсэ. Промксось анась, требовал, полавтомс Республика Мордовия лемензэ Эрзя-мокшонь республика лементь лангс. Теемс раськень нациянь администрацият, совавтомс федерациянь ветикуротнень ветикуротнес Совет Федерации России кортамось, эрзятнень-мокшотнень пельде ломанть, Ушодомс суоми-угрань мастортнэнь марто вейсэ важодемадо кортамотнень. Совавтомс школатнес нилеце классонь видьс эрзянь раськетнень кельтнесэ тонавтоманть. Аволь ансяк эрзянь, мокшонь, мокшонь кельсэнтькак. Неть весе анмотне, требования, ульнесть сеть шкатнестэ революциянь тевекс. Сынь истямокс кадовсть течияк. Мейсь? Мезеяк течис эзь топавтово. Кирдивиесь юрновтынзе весе ве ёнов раськетнень мелест. 1992 иестэ Масторават вайгельть кирдивиенть марто вейсэ ютавтызь васенце эрзя-мокшонь промксонть. Промксось тердсь совавтомо прявт ветикуротнес седе ламо эрзят-мокшот, юровтовсь раськень интересэнь ванстыця организацият, кемекстамс тиринь кельтнень кирдий келекс, кода рузонсенть, а саекшнемс тиринь кельтнесэ а кортыцятнень прявт ветикуротнес. То есть, если ты не говоришь на эрзянском, мокшанском, в правительстве тебе делать нечего. Те рузокс. Активисттнэ пурнавсть Дмитрий Надькин перька. Сон ульнесь виев, превей, виде вановт ломанекс. Ве мельсэ аштицятне ламолгадсть эрьва чинть марто. Эрзя-мокшонь айгеманть эрзянь сёлмозо пек куроксто эрязкадсь. Мордовия Республикань прявтнэнь туртов те ульнесь пек покш пельксэкс. Лоткан аламос. Пельксэкс. Пелькс те аволь ансяк час, часть. Пелькс те опасностькак. Истя невтеви сон Паасоненэнь валкссонть. Пелькс те опасность. Пелькс, пель, марсян пелема, пелемс валдонть. Ловноса омботеде. Эрзя-мокшонь айгеманть эрзянь сёлмозо пек куроксто эрязкадсь. Мордовия Республикань прявтнэнь туртов те ульнесь пек покш пельксэкс. Мельс а туиця тевекс. Ниле ковонь ютазь, промксонь ютавтомадонть мейле, Дмитрий Тимофеевич Надькин шканзо икеле кулось. Кирдивиесь аштинестэ кармась совавтнеме айгемас эсь ломантнень. Ушодовить эрьва кодат программат, максовить ярмакт промксонь ютавтомга, пурнавкшныть, пурнавкшныть фестивальть. Условиясь тень пингстэ вейке: а путомга кодамояк политика неть весе тевтнес. Течи весемесь, мезе кадовсь айгематнеде, кирдивиенть кедьсэ. Эрзянь келень идиця лезэпаргось нельгезь, лемезэ полавтозь. Эрзя мастор кулялопась нельгезь рейдертнэсэ. Сон течи корты рузонь кургокс, рузонь кургсо, эрзянь мелесь тосо тосто эшкезь. Течи кирдивиесь кеместэ кирди весе ведьметнень курокстнэнь. Мордвань активисттнэ течи кенярдозь рокить-сеить «Я русский», лемдить эрзянь, лемдить эрзянь колмо тюссо коцтонть нацистэнь символикакс, нацистэнь символокс. Эно кить сестэ сынь сынсь? Рузт? 1993 иестэнть Нуянь Видяз юровтызе Рябов Анатолиень лемсэ эрзянь келень идема лезэпаргонть. Мельганзо теке лемсэ казнень премиянть. 2800 иестэ Маризь Кемальнень сёрманзо сёрманзо кисэ премиянть лауреатокс кочказель Ткаченко Орест Борисович. Ловноса омботеде, арсян, пек вадрясто ловныя. Эрзянь келень идема лезэпаргонть, а, чумом, Нуянь Видяз ёровтызе Рябова Анатолиень лемсэ эрзянь келень идема лезэпаргонть, мельганзо теке лемсэ казненть, премиянть. 2800 иестэ Маризь Кемальнень сёрманзо кисэ премиянть лауреатокс кочказель Ткаченко Орест Борисович. Сёрматне ульнесть нолдазь башка кинигасо «Васол ялгань сёрмат». Течи те кинигась теевсь эрзянь националистэнь тонавтома кинигакс. Ялгат, кинень муеви те книгась, раминк сонзэ, муинк «Васол ялгань сёрмат», сёрмадызе Орест Борисович Ткаченко. Фондось юровтызе эрзянь келень чинзэ, кона ютавтокшны чадыковонь кемготовоце чистэ. Сы ковстонть. Фондонть седеяк покш тевезэ Эрзя Мастор кулялопанть юровтомазо. 1995 иестэ Саран ошсо ютавтозель Инекужось, кона яволявтызе Эрзя раськень лемде декларациянть. Декларация о самоназвании эрзян. 2014 иестэ Инекужонь ветикурось сялдызе Россиянь кирдивиенть Украинань каршо тортингензэ кисэ. Сеть шкатнестэ эрзянь вайгелесь ульнесь вейкинекс весе раськетнень ютксо. 1999 иень аштемковонь 17-це чистэнзэ васенцеде 1629 иестэнть саезь ютавтозель Эрзя раськень озксось. Меельце озкстонть мейле ютасть 370 иеть. Озксонть васенце атянь-эземесь кочкизе Кшуманцянь Пиргужонь инязорокс. Ушодовсь инязоронь институтонь пурнамось. Секень шкастонть Саран ошсо мордватне ютавтызь Мордовской народонть третьей съездэнть. Мон ловныя истя те мордвакс. Кинень вана 1989 иестэнть савкшнось превс арсема, вельмема ялгакуронть Мордовской съездэкс полавтомадонть. Содыцятне ульнесть, кортамотне ветявсть, кунсолыцят арасельть. Мон прядыя ловноманть. 13-це пельксэнть лемезэ Мельце тюрема. Мельце тюрема. Минь ловносынек сонзэ сы таргочистэ. Течи мон ванса мезе чатсонть, чатсонть мезеяк арась. Мон арсян, ней кияк кияк эзь ванояк. Ансяк, ялгат, минь теке карматано нолдамо неть таргочинь кортамотне. Мон арсян, минь арсетяно сы шка, ломантне кармить ваномо. Пеште рядо кирдя, ловнан мон а свал вадрясто, келем а пек мазый, ансяк мон карман тень тееме зярс. А сыть лия ломанть, конат кармить ютавтомо истят кортамотнень седе вадрясто, ловномо седе мазыйстэ, седе видестэ, седе эрзякс. Секс тердян, кинь ули мелезэ, кинь улить превензэ тень теемс, виензэ тень теемс, ялгат, тееде истят эрзянь стримт, кортадо, мезде меленк ули, кортадо, ансяк эрзят. Тень кисэ теке сы шка тыненк сюкони минек вечкевикс эрзя раськенек. Вастомазонок, ялгат, сы таргочис!